Den no e tyari mi nen, den no e tyari mi nen. Mi no verwek, den no e tyari mi nen. Echt niet. Èn mi no e erken den sma pikin. Mi e erken mi pikin, ma mi no e erken sma pikin. Laat het duidelijk zijn. Dus un no seni den pikin kon drape na dada en dodo om busgeld te zoeken. We gaan ze niet geven. Wi o meki den waka gwe. Dada nanga dodo o gi wan oma of wan opa a moni dati. Laat het duidelijk zijn. Ik ben geen sugar daddy met kowlo. Ik ben sugar daddy voor mijn kinderen. Laat het duidelijk zijn. Na wan moi ka. Yu bradi futu meki pikin. Na mi dada, a dyonki, a dyonki fergiti, a dyonki, a dyonki no mus kon sorgu tak' yu pikin abi busmoni. Eet me golo, olo boi, frow boi. Laat het duidelijk zijn. Laat het duidelijk. Ik geef ze niet. Meki den waka ini a faya son. Stuur ze niet. Stuur ze niet. Ik geef ze niet. Al stuur je ze, als je seni den kon toch. A no waka den waka. Ik geef ze niet. Ik ben keihard. A no yari dya. Ik heb niet voor de VHP gestemd. Ik heb niet voor de ABOP gestemd. Stuur je kinderen naar ABOP en VHP no. Waarom dada? Ik ben niet rijk. Mi srefi e suku moni. Ik geef ze niet. Ik wil niet. Laat het duidelijk zijn. A man san ben luku a kondre, un puru a man toch. Un puru a man toch. Onder meneer Bouterse yu no ben bai yu pakket vrij. Yu ben bai yu pakket vrij toch. Yu ben abi pikin busmoni toch. Now yu puru meneer Bouterse. Now yu puru meneer 1000 SRD. Nee hoor, ik heb geen baby's. Ik heb niet, baya. Want ik heb geen baby. Maar die kinderen van me zijn al groot, ze drinken geen babymelk meer. Dus ik kan je geen 1000 SRD lenen. Je hebt je vader, die baby heeft zijn vader toch? Die baby heeft een vader. Dus laat die vader babymelk komen. Dat kopen, dat is zomaar. Dus wat, die vader komt op je liggen en hij gaat weg. Alleen dat, op je liggen en weggaan. Op je liggen en weggaan. Dan moet dada babymelk komen. Kopen, wacht, ik kom. Ik ga het voor je kopen, ik kom. Wacht op dada, dada gaat het voor je kopen. Wacht op die babymelk, ik ga het voor je kopen. Na wan moi law. Efu a p'pa kon, dan a p'pa plei plei, dan a p'pa gwe, dan puntje bij paaltje, dan dada mus bai babymelk. Ik kom, ik ga het voor je kopen hoor, ik kom. Ik kom. Ik kom, ik ga het voor je kopen. Huh? Huh? Ik ga het voor je kopen. Babymelk weer. Ai. Baby dati no nyan, boi, echt serieus. Serieus. Echt serieus. Je gaat je baby niet eten. Als je op dada wacht dat dada babymelk voor je moet kopen, dan gaat je baby niet eten, boi. Dan noem maar, efu mi mus gi wan 1000 SRD om twee blikken babymelk te kopen, dan moro beter mi go na wan oma san e weiti of wan opa, wan opa san wan alleenstaande opa, dan mi taki: opa, luku, mi bai wantu sani tyari kon gi. Serieus. Dan moro beter mi luku wan bigisma. Want den bigisma ben tranga dya ini a kondre. Yu man kinderen, laat die, yu wil babymelk, dan waar is die p'pa? A p'pa e rei a Mark X ini a kondre suku tra frow, dan kan. Hey, dus yu suku babymelk. Dan a no abi p'pa. Huh? Ik ga het kopen. Ja, dan ken je dada niet, boy. Dan ken je dada niet. Dan ken je dada niet. Dan ken je dada echt niet. Ik ga, mi o bai a babymelk. Dan laat, ze gaat wachten, boy. Ze gaat wachten. Ze gaat wachten. Ik ga het niet kopen. A no mi verwek a pikin. A no gi mi abra den futu. Laat het duidelijk zijn. A no mi firi a switi. Dus a man firi a switi. Ma na mi dada mus bai a melk. San na kaka dati? A no mi firi a switi. Ik ben geen aandeelhouder. Ik wil niet zijn. Ik ben aandeelhouders van mijn kinderen. Dati meki mi a tu nomo. Ik heb maar twee. Yu si, dati meki na mi no e plei aya taki mi a 10 nanga 20 nanga 30, mi a tu nomo. Dus babymelk. Je kan geen babymelk kopen. Koop Kokorino. Je wil elite spelen. Je wil een elitevrouw spelen, babymelk. Ga Cocori kopen, dan kook je voor je kind. Jullie zijn moeders, ma un no sabi gi den pikin fu nyan, boi. Alles van jullie is babymelk, babymelk. Babymelk is niet gezond, ma a no bun tumsi gi yu pikin. Bori korkori pap. Yu sabi meki korkori pap? Dati srefi un no sabi meki. Yu sabi meki wan korkori pap gi yu baby? Hé, laat maar. Ga, koop een stukje korkori, yu e griti a korkori moi, yu e meki wan moi korkori pap. AUB. Koop, babymelk is goed, ma a korkori pap toch. Doe dat voor je baby. Un no sabi luku pikin, Jaina. Jullie, un e meki den pikin. Ma un no sabi meki den pikin, un no sabi luku den pikin. Un e meki den pikin, ma un no e luku den pikin bun. Alles van jullie is babymelk, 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 ma mi no kweki so. Mi mma kweki mi tra fasi, korkori pap. Mi sabi toch. Mi si fa mi mma kweki den sisa fu mi toch. Mi si. A ten dati babymelk no e bestaan, boi. Babymelk no e bestaan. Go luku korkori pap, dan yu o si. Mi kweki nanga korkori pap, mi no sabi neks fu unu nanga un babymelk. Na unu e go gudu den man e bai a babymelk puru. Jullie zijn lui. Jullie zijn gewoon luie mensen nu geworden. Yu frede fu bori a papa. Alles van jullie moet snel gaan. Babymelk, een beetje water oplossen en dit, yu seki a fles. Neem. Dati na unu. Yu sabi korkori pap moi. Korkori pap is echt gezond voor je kind. Sei sa Soy Pablo. Sei sa Jerry Marco, Soy Pablo, Sas MC, Real Gio Control. Of wan rijstmeel, bananenmeel. Gi den pikin. Alles van jullie is nu babymelk, babymelk, een beetje heet water. Dan un seki a fles. Dan a bun kba. Dan so un tan. Dus yu no man bai a babymelk, geef je kind bananenmeel. Yu no man bai a babymelk, geef den korkori pap. Yu no man gi en a babymelk, bai tai awiri, dan yu e stampu gi en, dan yu e gi en meki a nyan. Doe dat. Hoor. Dus man, no, echt alles van jullie. Jullie willen elite spelen, moderne elite. Dan blijf in je elite. Dan ga je babymelk kopen, maar vraag dat dan niet. Huh? Soso lesi fu rasp korkori. Huh? Geef den bananenmeel, geef den spinazie, geef den taierblad. Ook kon echt. Wi e du leki fa yu mma kweki un, boi, èn yu no e gi den bigisma fu syen. No. Korkori pap tyari mi kon bigi. A no den bleki Nutrilon, Nutrilon 1, 2, 3, 4, 5. No wan fu den sani dati. Korkori pap, bananenmeel, spinazie, taierblad. Doen jullie dat. Wi e weri un nanga wan babymelk, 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 babymelk. Yu no man bai a pamper, weri wan luier gi a pikin. Yu no frede fu wasi a luier. Man. Na so un kon elite. Na so un kon elite ini a kondre. Ya, dan help jezelf, hoor. Bye bye, bye, swai swai. Alles van zes. Lactogeen. Alles van zes Lactogeen. Meki wan karu papa gi a pikin. Sanede yu mus go bai a Nutrilon, het is duur. Meki wan meel pap, meki wan kokori pap. Ai, mi Gado. Bai tairablad, stampu gi a pikin. Stampu en, dan yu e si fa yu pikin o controle. Maar alles van jullie is blikpap, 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 blikpap. Yu no wani wasi luiers, alles van jullie is Pampers. Dan help jezelf, je bent de elite. Je bent de elite. Mi mma. Fosi te mi mma. Mi mma laste pikin. Dan mi mma taki weri a luier gi mi, gi pikin sisa. Dan te yu wani toch, dan yu kan dyuku yu nanga spel. Te yu wani. Dan mi pikin sisa ben bari en even. Dan a seti. Dus yu mus sabi. Yu mus sabi taki yu skin o hati. Jullie zijn lui op pampers, jullie zijn moderne tijd. Mi weri pampers gi mi pikin tu. Serieus, mi weri pampers gi mi pikin tu, ma a fasi fa mi mma kweki mi. Toch, mi de laste pikin sisa fu mi, dan mi mma taki taki: weri wan luier gi yu pikin sisa. Dan yu teki a speld, dan yu dyuku yu pikin sisa nanga a speld. Yu, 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 yu. Yu, dan Bri no sribi na oso dati, a neti dati. Dan yu no man sribi na oso dati, mi dyuku mi pikin sisa nanga speld fu fasi a luier. Dan yu no man sribi na oso dati. Dus jullie zijn lui. Alles van jullie is pamper. Jullie zijn moderne tijd. Mi srefi na moderne tijd, want mi weri pamper, maar de meeste van jullie zijn lui. Jullie zijn bang om een luier te wassen, want jullie hebben lange nagels. A nangra fu unu no mag doti. Dus san? A baby. Met zet. Ai, mi Gado. Ei, bye bye, swai, swai. Mi o gwe. Mi o lafu dya. Ya toch, en dati san. Un sabi a spel toch. Te yu mma seni yu go fosi taki weri a luier gi pikin brada fu yu pikin sisa. Te yu wani yu kan, dan a, boi, yu de geleverd. No. No, mi si den sma fu now. Alles van jullie is prrrt, pamper, rrrt, pamper, rrrt, pamper, rrrt, pamper. A plasi en yu puru, pamper. A plasi en yu puru, pamper. Ma mi no kweki so. Mi no kweki so. Serieus. Mi mma, mi mma go weri wan luier gi pikin sisa. Dan yu dyuku yu pikin sisa nanga a speld. Yu ka. Of yu langa yu mofo. Yu ka. Yu ka na problem, yu no sribi. Yu. Dan yu no sribi na oso dati. Dus moro betre yu o go weri a luier, ma no dyuku a pikin nanga a speld. Want efu mi mma si taki yu dyuku a pikin nanga a speld, toch, ma a bun, a bun mi kisi so wan leri. A baby na, a bun mi kisi so wan leri, boi, mi breiti taki mi mma leri mi ala den sani dati. Mi breiti. Mi breiti. San mi breiti toch taki, ei, a no zomaar, a vrouw ben fownu. Ma a no zomaar, a vrouw ben leri yu, a vrouw ben leri yu fa yu mus weri wan luier gi yu pikin. A vrouw ben leri yu fa yu mus go om nanga yu pikin, dati mi mma leri yu. Archie Pac-Man. Mi mma no leri yu lawlaw sani. San yu sa a mi. Meneer Glenn Lynch, fa a waka? Meneer Glenn Lynch, mi no e si neks fu yu moro. A gi leki yu blok mi. Te yu e go, mi neks fu yu mi no e si moro, meneer Glenn Lynch. Serieus. Dus no man, jullie zijn van de moderne tijd, pampertijd. Pamper. Omeni sma no weri luier. Dan yu wani kon taki nanga mi. Ei, libi mi, yere, libi mi. Libi mi. Mi ala den pikin fu mi mma nyan kokori pap. Bananenmeel. Fonfon, stampu taierblad. Spenasieblad. Kastroli. Te mi, ei, den pikin fu now abi en switi, boi. Jullie hebben het lekker. Jullie zijn verwend door jullie ouders. Jullie hebben echt een goede tijd nu. Mi de zeker nooit un dringi wan lepeltje kastroli. Nooit un dringi wan lepeltje kastroli. Ja, omdat un no kweki so, jullie zijn in de moderne tijd opgevoed. En winsi mi no e luku moderne tijd. Mi e luku mi pikin leki fa a mus du en. Yu e dringi, yu e nyan a KFC, yu e nyan a Burger King. Ma te satra yu no e denki taki, ei, kon mi dringi wan spoon kastroli. Kon mi krin a body. Yu e nyan a KFC, yu e nyan a Burger King. Ma yu no e denki taki, ei, kon mi dringi wan parabita te sonde. Kon mi krin a skin. Dati meki problema e teki un blakaman, echt. Geef je kinderen kastroli. Je moet niet bang zijn. En yu no mus gi den a kastroli fu now. San yu sa, Cesar Williams, ala den sma na Miami drape. A poi mi Gado, man. Altijd mi e fergiti fu bari den sma Miami. Williams. Williams Guillermo. Ala sma drape na Miami, family Williams, Miami. Un teki un big up. Moeder, iedereen, ala den pikin san de na Miami, granpikin, un teki un big up. Echt. Ya toch. Un no dringi den sani dati, man. Jullie drinken alleen maar Desperado, cocktail. Mi srefi e dringi den sani dati tu, ma mi e dringi mi Parabita. Mi e dringi mi Vita. Mi e dringi ala mi sani. Mi e dringi oso dresi. Luku, no, luku, kon mi sori san mi e dringi. Luku, kon mi sori san na mi te. Laat me je wijzen. Mi o sori mi te. Mi te mi o sori san mi e dringi te mamanten. Mi o sori. Dati na grap sani mi de. Kijk wat ik 's morgens drink. Mi o sori un san mi e dringi te mamanten. Kijk het hier. Te den sani dati mi no e dringi. Mi si sma e teki saka te e poti. Na yu moni yu mag bai en, maar ik niet. Kijk wat ik drink. Kijk wat ik hier drink. Kijk. Kijk wat ik drink. Kijk hier. Luku san mi e dringi. Marva blad. Marva blad. Disi na mi te. Yu si san mi e dringi te. Marva te. Geen dozen thee. Mi e piki en, mi e dringi en mamanten, mi poti wantu blad go ini a heet water. Lekker groene thee. Lekker groene thee. Dan efu mi wani, dan mi e poti wantu mintblad go ini. Yu sabi a mintblad toch, a mintblad. Yu abi wan mintblad toch. Mix a mint, wan tu mintblad nanga wantu marva blad ini wan grasi, dan yu e bon kon faya watra gi en. Lekker. Luku dan, no, na smeri mi e smeri, luku fa yu e smeri switi. Na sem groene thee san yu e bai na den man yara. Luku a blad fu en dya yara. A sem grunte san yu e bai na den man. Luku a blad dya. Lekker, marva, luku ya. Meki kon wen teki yu. Meki kon wen. Meki kon wen, luku dya. Meki kon wen frei frei. Serieus. Marva dya, origineel. Disi a no wetiman sani dya. Origineel marva dya. Yu sabi san na marva blad? Dringi het. Poti mintblad go ini. Dan yu o si. Dan yu o si tak' a gon fu yu e wroko frei. Meki den gwe yara. Mensen, ik ga weg hoor. Is genoeg geweest. Go ya. Mi e nyan en plus mi e dringi en leki te. No wan siki no kan kisi mi. No wan. Mi e beti en panya. Te a kon na snacks moro mi e soigi a watra puru uit a blad skin. Kijk. Yu moet het drinken. Sen teki Sranan dresi, dringi sani. Kijk. Frei en man. Frei. Mi no e frede. Ik neem geen theezakje dan mi e poti en. Echt niet. Ik ben een real root boy. Mi e gebruik Sranan sani. Mensen, is genoeg. Bye bye, zwaai zwaar. Kwasi bita mi e dringi tu. Mi e dringi kwasi bita. Mi e dringi marva. Mi e dringi parabita. Den sani dati mi e dringi. Maar geen thee. Zakje thee in mijn kopje. Echt niet. Daarom ben ik nog powerhouse. Ja, meneer, ik drink geen thee. Zuurzakblad is ook goed. Orsi, zuurzakblad, luku wan man poti en dya, zuurzakblad. No onderschat zuurzakblad, yere. No onderschat zuurzakblad. No onderschat en. No, is ook nog een uur. Ga slapen, jij moet slapen. Haribol, ga srebi. Sita bever. No, na marva blad toch. Meneer Rosheuvel, yu sabi den toch, maar blad, kijk het hier. Luku dya, fa blad. Luku dya. Maar fa blad. Lekker. Na sem grun san den man e meki gi yu. Na en dya. Ma mi e dringi en, mi e piki en dan bori en. Is maar fa blad. Un no plei grunman gi un yere, want un sabi san na marfa blad toch. Yu mus dringi a marfa blad. Vooral efu yu e dringi biri nanga sopi toch, dringi a marfa blad. Echt. Yu o si wat san. Te yu doro wan bepaalde leeftijd toch, yu mus dringi den sani disi. Serieus, mi no abi probleem. Serieus. No, a frow no e kon kosi mi. Mi no e denki. Mensen, kon no taki niks nanga mi before ik groet. Un psa wan switi dei. Dada gi un wan fini wan. Dus mensen. Marfa blad. Ya, a de man, meneer Bill Snyder. A de man. Dan fa mi mus seni en kon gi? A de. Meneer Bill Snyder, efu yu dringi a marfa blad toch, nooit moro yu e bai wan ten na Holland. Nooit moro yu e bai wan ten na Holland, meneer Bill Snyder. Efu mi seni a marfa blad gi yu, nooit moro yu e bai wan ten na Holland. Soso a sani disi yu wani dringi. Yu e piki en, yu e kon drei. Soso heet water yu e bongi en, dan yu e si fa yu kon grun. Wan sortu lichtgroen. Wan sortu lichtgroen. Dan yu e dringi. Yu no abi fu poti sukru. Solanga yu psa 40 kba, na den sani disi yu mus dringi. Yu kan dringi alcohol, ma te yu dringi alcohol, mamanten dringi wan marfa blad. Meki a zuiver a skin. Meki a wasi ala sani gwe. Meki a puru a alcohol uit, meki yu plasi a alcohol puru baka uit yu skin. Jawel. Ik groet iedereen. Het was leuk geweest. Dus mensen, opgepast, loop niet achter Poki, loop niet achter niemand. Weet waar je gaat stemmen. Yu sabi suma na a man sa tyari ontwikkeling in Sranan, yu sabi precies. Dus ga niet achter Poki, ga niet achter Belfort, ga niet achter Doekhie. Meneer Doekhie, yu dati. Mi e kai yu wan fu den dei. Meneer Doekhie, mi e kai yu. Meneer Doekhie, mi e kai yu. Dus di kba freiti fu NDP, now de NDP tron gevaar gi. Ma dati meki mi e bari NDP toch. Opgepast met dit soort mensen. Den man e kon na yu fu misbruik den blakasma sten. Èn meneer Doekhie, mi no e frede. Mi no e frede, den kowlo Nickerieman e frede yu, a no dada. Kowlo vriendje, bigi megi ben bang. Meneer Bouterse, opgepast, meneer Bouterse. Meneer Bouterse, opgepast met die verraders. Yu si fa den seli yu uit now toch. Doekhie, Mangli, alamala. Chotkan, opgepast, meneer Bouterse, met NDP. NDP, opgepast. Wroko nanga den tranga wrokoman fu yu. No wroko nanga den sell-out. No meki VHP seni man kon teki positie ini NDP. E leki tori go na VHP. Opgepast, NDP. Dan un mag taki taki mi e dyompo gi NDP. Mi mag. Mi ben taigi un taki gratis mi o meki a reclame gi NDP. Ik had jullie al gezegd. Kowlo vriendje Doekhie. Go na dati sei, yongu. Kowlo vriendje Doekhie. Suma meki yu kon gudu? NDP meki yu kon gudu toch. Dus via NDP yu roof omeni gron na Nickerie toch, meneer Doekhie. Yu nanga meneer Mangli. Tide dei un bek furu nanga NDP sani. Mi man, mi e begi un yere. Mi e begi un, meneer Bouterse, NDP, opgepast. Opgepast. No meki a tackle disi miti un moro. E poti verraders tapu den lijst. Baka dati den sell un out. Na meneer Doekhie disi ben leki tori fu NDP go na VHP. Na den Doekhie disi, a sem Doekhie disi. A sem Doekhie disi ben leki tori fu NDP go na VHP. Is deze Rashid Doekhie. A sem Doekhie disi. NDP'ers, Surinaamse volk, opgepast. A sem Rashid Doekhie disi ben leki tori fu NDP go na VHP. Is niet mals met deze mensen. Kan di denki na grap no. Is niet mals met Rashid Doekhie en Mangli. Is niet mals. Is niet mals met deze mensen. Na den Rashid Doekhie, ben leki ala den tori fu NDP go na VHP. NDP, suma yu ben denki ben leki den tori go? A no Bouva? Eski Afonsois? Is dezelfde Doekhie. Sem Rashid Doekhie disi. Den e tyari mi go na rechter nanga mama pampan, yu koulo verrader yu. Tyari mi go. Yu mus luku mi e kosi un. Èn un sabi tak' un no man du mi neks, omdat yu sabi precies san e psa. Yu sabi precies suma knap dya fu mi. Yu weet het. Yu sabi precies suma knap dya fu mi toch na mi baka toch. Yu weet het toch, meneer Doekhie. Yu weet het toch, VHP. Jullie zijn, den man warskow toch. Dus mi e begi un. A sem Doekhie disi verraad NDP. Sem Doekhie disi leki ala tori fu en. Yu mus luku di NDP go hori a propaganda drape na Nickerie. Doekhie tapu en presi gi NDP. Maar jullie vergeten snel hier in dit land. Dat is jullie probleem. Wi e fergiti snel ini a kondre dya. Dat is jullie probleem. Maar den man leki Doekhie, Mangli. Mensen, efu un si tak' NDP e kon nanga den man dati baka, un denki tu leisi yere. Efu yu si tak' NDP e kon nanga den sma dati baka, un denki tu leisi. NDP, mi e wenki un. Un no kon nanga den yapyapi dati tapu leisi moro yere. Un no wani si Doekhie nanga den koulo sani dati tapu leisi yere. Yu si fa mi e wenki un. Yu si fa mi e wenki un. Want mi no si Doekhie tapu leisi dan mi go stem gi NDP. No. A no kan. Mi no si Doekhie tapu a leisi dan mi mus go gi NDP. A no kan toch. Te yu broko NDP so, dan toch mi mus kon stem gi fu yu poti baka. Ei, meneer Doekhie, yu mama. Ei, mi no piki neks. Koulo vriendje. Koulo rover. Koulo sopiman. E dringi sopi, e naki sma kiri. Toch rechter e spreek un vrij dya ini a kondre. Mensen, opgepast, yu si fa mi e bari un baka. Yu si fa mi e bari un. Yu si fa mi e bari un gi den man disi. Yu si fa mi e bari un gi den man disi. Yu si fa mi e bari un gi den man disi. Yu si fa mi e bari un gi den man disi. Koulo lagi dagu yu. Yu lagi, meneer Doekhie, yu lagi moro lagi. Ala den sani san yu abi nownow de, dori suma? Dori suma yu abi den sani? Meneer Doekhie, dori suma yu abi den sani? Dori suma yu abi den sani, meneer Doekhie? Dori suma? Dori suma? Via NDP yu smokkel sopi. Nanga NDP nen yu smokkel sopi. Nanga NDP yu smokkel drugs. Nanga NDP yu, maar den man disi toch NDP. NDP gewaarschuwd. Gewaarschuwd. Dati meki yu sabi san e hati mi dya ini a kondre. Laat het duidelijk zijn. Yu sabi san e hati mi dya ini a kondre? Wan fulu blakaman partij no de. Dati e hati mi dya ini a kondre. Wan fulu blakaman partij no. Un mama taigi den man disi gewoon taki no, un no wani na un mindri. So mi bo go tekeer. Ik wil jullie niet tussen ons hebben. Omdat mi sabi. Na tyutya den man e kon seti mindri yu blakaman. Den du en nanga NDP, den du en nanga NPS, den du en nanga SPA, now den du en nanga ABOP. Het is weer bewezen nanga ABOP, den drai en gi ABOP. Serieus. Dus NDP, opgepast. Opgepast, kom niet met verraders meer op je lijst. Huh? Huh? Yu mus luku san ben miti meneer Doekhie. A no Brunsi nanga Somohardjo ben fon en mars. A no zomaar den man fon a man. Huh? A no zomaar den man fon a man. A man lagi te na gron. Now yu e kon lul lul NDP, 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 NDP. Yu nanga yu mama, papa, frow nanga yu pikin. Freit fu NDP. Freit fu den blakaman sten, dan yu e kon opo yu mama, papa bek, yu mama, papa keri kuli yu. So mi e taki. So mi e taki. So mi e taki. Zijn jullie vergeten? Un fergiti san Doekhie disi. Aksi Doekhie pe en frow fu en wroko. Aksi Doekhie pe den pikin fu en, fu dori suma den pikin fu en feni wroko. Vraag hem. Vraag hem. Aksi Mangli. Vraag ze. Nanga blakaman sten NDP ben gi den man pikin nanga den man frow post. Nanga yu sten. Blakaman, mi no e fight NDP, mi lobi NDP. Maar ze moeten nu oppassen dat ze niet meer met verraders komen. Chotkan, leki fa mevrouw Sharmila de drape. Mi no lobi mevrouw Sharmila yere. Mevrouw Sharmila de fu en na NDP, ma mi no lobi en. Mi no lobi en. Laat het duidelijk zijn. Mevrouw Sharmila, meneer Adin, mi no lobi no wan fu den tu sma dati. Never. A enigste Hindustani toch san ben lobi NDP toch, dati ben de wan Hindustani NDP'er san ben lobi toch. Yu sabi sortu Hindustani fu NDP mi ben lobi, ma a man dati de zalig nownow de. Un sabi suma na a man dati? Dati na enigste Hindustani NDP'er san mi lobi ooit ini mi libi. No wan fu den trawan mi no lobi. Wan Hindustani, wan tranga Hindustani fu NDP ben dede wantu aantal yari toch. Suma na a man dati? Kon mi luku en fu dan ai. Fosi mi gwe. Wie is hij? Un skrifi a nen gi mi. Echte sikiman ini a parlement, na lon den ben lon. Lon den ben lon te den man ben si a man e kon. Lon den ben lon, NPS, VHP. Oké dan. Ala man ben lon gi a man dati. VHP ben lon gi a man. NPS ben lon gi a man. Ala man ben lon gi a man dati. Kenneth Mune. Kenneth Mune. A man ben de wan, a man dati man abi respect. A no gi den tra Hindustani VHP'ers. A enigste Hindustani san man abi respect gi, san ben de na VHP, is meneer Kenneth Mune. A man de zalig now. A p'pa dati no ben hori en mevrouw. Te a p'pa dati ben taki toch na vuur. Is geen bluf. Te den man fu NPS nanga VHP ben si en toch, na lon den man e lon. Suma sabi sabi. Suma sabi sabi. Enigste Hindustani fu NDP san ben lobi. De rest, no Adin, no Sharmila. NDP, mi lobi NDP yere. Ma mi no lobi unu. Mi no lobi unu. Mi no lobi Adin, mi no lobi Sharmila, mi no lobi u. Echt niet. Unu a no mi favoriet. In plaats den man poti mevrouw, meneer Adin, moro beter den man poti mevrouw Simons. Serieus. Serieus, in plaats den man poti mevrouw Adin, meneer Adin, mi bo poti mevrouw Simons. Ya, mi no e span. Mi lobi meneer Mune, Kenneth Mune. Mi no lobi meneer Adin. Mi no lobi mevrouw Sharmila. No wan fu den sma dati mi no lobi. Omdat mi si fa mevrouw Sharmila regeer dya ini a kondre. Ik ben niet vergeten. Now de VHP'ers pak yu aan, yu e lon kon suku deken na NDP. Waarom? Sanede te den partij yagi un, un e kon suku yepi na NDP? Waarom? Sanede? Sanede? Sanede te den partij fu un yagi unu, dan un e kon suku yepi na NDP? Waarom? Waarom komen jullie bij de NDP? Waarom? Mevrouw Sharmila ook tu, di VHP use yu, now den man lusu yu, now yu lon kon na NDP. Ik kan nog veel namen noemen. Luku Chotkan. Luku Chotkan, luchthavenbeheer. Luku Chotkan. VHP na leki antenne, VHP poti den man dati kon ini NDP, ma un no sabi. Un no sabi. Un no sabi no. Un no sabi suma na VHP no. Ini ala partij fu Sranan, VHP abi wrokoman. VHP abi wrokoman ini NDP. Den man abi ABOP, den man abi NPS kande. Un no sabi. Un no sabi suma na VHP no. Un no sabi suma na VHP. Un no sabi suma na VHP. We, dan un o leri now. VHP na ini ala partij fu Sranan den man abi wrokoman. Den man abi wrokoman ini NDP. Den man abi spider ini NPS. Den man abi spider ini ABOP. Ini ala partij fu Sranan VHP abi spiderman. Meki den taki efu mi e lei. Meki den taki efu mi e lei. Dati meki. Dati meki mi kan go stem yere. Èn mi o go stem tu. Mi o go stem. Want den man taki efu yu no go stem, yu sten e gwe tu. Mi o go stem. Maar laat het duidelijk zijn yere, un kon, un poti bunbun tapu den lijst fu yere. Of fa a kiesstelsel of niet yere. Laat het duidelijk zijn. Meki a de duidelijk. Yu lobi NDP, yu lobi den man. Den man na enigste partij san meki moeite nanga Sranan. Maar werk nu met je harde werkers. Werk niet meer met verraders. Sma san e verraad yu leki Duki, nanga Chotkan, nanga Sharmila. Want leki gi mi Sharmila na wan antenne fu VHP. Ala tori fu NDP, a sma e leki go na VHP. Ik vertrouw die sma niet. Ik vertrouw haar gewoon niet. Efu unu wani lobi en, un mag lobi en, ma mi skin piki mi taki niet te vertrouwen. Serieus. Mi no e sutu faya NDP, mi lobi NDP. Ma hopelijk mi e si nanga mi lala ai toch, dan mi e si taki, ei, disi na misbruik a kon meki. Ze wil gewoon een post hebben, ma via blakaman sten. Disi na wan prijs, wan contract a wani, ma via blakaman sten. Waarom? Sanede wi e du den sani dati? Ga bij je mensen, no? Laat ons met rust. Je roept ons pingo's, je roept ons dit en dat, maar toch heb je ons stem nodig. Laat die pingo's, no? Huh? NDP na Huize Emmanuel, yu e plei. Iedereen wil je opvangen. Ala dakloze parlementariërs wil je opvangen, NDP. Dus gewoon niet, want de Huize Emmanuel, ala den politieke verraders wil je opvangen. Dan, boy, a no moeilijk, yere. Help jezelf. Mensen, voorzichtig. Huh? Vooral in ABOP dati. Mevrouw Prado. Mevrouw Jenny Prado. In ABOP na drape den antenne fu VHP de. Yu mus luku ala tori fu ABOP e leki gi VHP direct. Solanga ABOP wani du wan sani, direct VHP e sabi. Yu mus luku bun. Yu mus luku bun. Tak' president boi e kari den sma busi sani. Dan toch den man sidon nanga a man ete. Ei, ei, ABOP, yepi unsrefi yere. Te a den fotosma bo kari un Dyuka, un bo opo un bek. Efu na den foto nengre bo taki ya yu Dyuka, yu bo opo yu kowlu bek toch. Now a kuli e kari yu so, yu no man opo yu bek. Te a den fotoman bo taki ya yu Dyuka, yu sei bo taki ya, altijd den fotoman disi nanga dati so. Ya. Ma now a kuli e gi moro bigi taki moro den foto nengre. Maak je snuit open no. Opo yu bek no, ABOP. Heri dei wi e foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge. Foto nenge, foto nenge, foto nenge. Foto nenge. Now a kuli e kon si, opo yu mofo gi den kuli. Opo yu mofo. Opo yu mofo. Opo yu mofo gi den kuli. Opo yu mofo gi den kuli no. Dus un libi mi met rust yere. Un libi mi, mensen. Ya toch, heri kowlu dei wi e foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge, foto nenge. Now president boi e kari un busi sani, un bek dei now golo. Ei, mensen, bye bye, zwaai, zwaai. Mensen, het was genoeg geweest daar. Ik groet iedereen. Mevrouw Jenny Prado, teki big up. Mevrouw Silvana Werner Minadina, teki big up. Huh? Jenny Prado, mevrouw Silvana, suma moro. Ik groet iedereen. Sei san nefo yu owktu mi e bari yere, Frankie Misijan. San toki op. Bravo, bravo, libi bravo. Bravo feni tak' wi e bluf. Dan disi dan wi e libi a man. A man feni wi e bluf. Dan mi e libi a man. Psa wan switi dinsdag bakana. Ga nu relaxen. Nyan wan, sabi toch, nyan wan sani. Lekker baden en nu relaxen. Morgen weer start. Hij is bezig. Fiat. Maar oké. Chan is bezig met Fiat. Om waar te werken. Hier in Suriname. Hier in Suriname. Hier in Suriname. Oké, mi hoop en. Ik hoop dat hij met Fiat hier komt. Ik hoop dat hij met Fiat hier komt. Meki belastingdienst fu Sranan feni a orsi belasting san den mus feni. Laat Chan komen met Fiat hier. Al komt Chan met Fiat hier, wie denk je dat het gaat voelen? Na blakaman. Na unu abi bagi wenkri nanga, na den Hindustan no firi en boi. Na den abi omen oso nanga, den abi den furu Holland moni kon bow omen oso nanga dyari. Ja, dus. Ai toch. ABOP streng tegen de akudos. Ma te den Hindustan no kari un busi sani, no man opo yu mofo. Ik heb niet gekookt. Ga je voor me koken? Yu aksi mi san mi bori. Yu o gi mi pikin nyan. Ga je me geven? Oké, dus dan vraag me niet. Want nyan e pina mi. Nyan. Nyan. A no suseisya, a oso dya, ne nyan suseisya yere. A oso dya. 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 Kande den kan de kowla tra oso. Dya wi e nyan san un wani. A oso dya e nyan san a wani, boi. Is geen bluf. Èn mi no abi fu kon poti no wan nyan tapu FB fu sma si. Winsi mi e nyan wan rijst ei, mi no e poti en. Winsi mi e nyan wan rijst sowtu vlees, mi no e poti en. Mi no de so. Tra sma no abi. Sabi toch? Dus mi no e du den sani dati. Yu mus luku, noiti mi e du den sani. Mi e kon live kon kosi a regering. Èn mi no lobi VHP. VHP is een roversbende. VHP is een criminele organisatie. Mi no sabi sanede meki den wetiman tyari. Ei, kon mi no taki neks yere. Mensen, bye bye, swai swai. Swai swai. Yu help jezelf. No? Meneer Wan Fonsan Fok. Nana, what up? No, meneer Wan Fonsan. Mi ma dya, a no is geen bluf. Wi e nyan san un wani dya. Mi no abi fu promote mi nyan. Mi no de so. Ya. Hey mensen, bye bye, swai swai. Ik ben moe. Mi kmopo tapu a hosel, leki fa mi doro oso mi no nyan. Mi poti pikin drinken, gewoon leti wan sigaret. Dus ik ga nu een beetje eten. Ik heb de hele dag niet gegeten. Serieus. Ik heb de hele dag niet gegeten. Dus now, dan mi o go wasi, dan mi e nyan. A ten mi kba nyan, dan is het slapen, jij. Tot morgen. Mi lobi sribi langa. Abi den yepi densrefi. Ni den Sranan frow no lobi kokori pap. Efu den poti langa nangra, fa den o bori kokori pap? Alles van ze is Nutrilon. Alles van ze is Nutrilon. Ma na mi den no e feni den drai. Ik koop geen enkele Nutrilon gi no wan pikin san mi no verwek. Mi sabi sanede toch. Mi sabi sortu nen mi kisi dya toch. Junkie. Dan fa junkie kan bai wan bleki papa gi wan sma? Ik ben een junkie. Je moet gaan bij die man san gi yu a bere, dan a man dati e bai a bleki papa gi yu. Maar ik, dada, ga het niet voor je kunnen kopen, boy. Over my dead body, luku mi e meki wan kruis. Ik ga het niet voor je kopen. Ik vergeet niet. Een junkie kan geen blik melk voor je kopen. Dus wat? Dus a elite man e gi yu a pikin, e zwanger yu, dan junkie mus kon bai blik melk. Het kan niet toch? Denk een beetje na. Denk een beetje na. Het kan niet. Denk een beetje na. Het is onkan. Ik ben een junkie, leki fa den taki. Dan hoe kan je die junkie blik melk komen vragen, babymelk? Na junkie ben de tapu. Na gi a junkie ben opo yu futu. Leave me alone. Ik ga het niet voor je kopen. Omdat ik doe het niet. Wie boos wil worden, mag boos worden. Ik koop het niet voor je. Ik heb niet van je genoten die avond, di yu hori a bere. Ik ben gestopt met roken. Ik stop niet meer roken. Ik rook asisi. Iedereen mag horen. Ik rook mijn asisi gewoon, is mijn geld, koopt het. Laat het duidelijk zijn. Mi e smoko mi asisi, mi e smoko, èn mi no abi wan kawla tranga sani mi e smoko toch. Skonku, asisi, mi no e smoko den lawlaw sani fu den man dya gron. Na soso rommel den man e seri dya. Soso rommel. Soso rommel. Na meki mi e kisi mi sani kmopo fu tra sei. Ya man, dati fu den Hollandsma yere, ei, big up den Hollandsma. Want na den Hollandsma e meki dati den abi tranga sani dya. Ya. Ya man, te mi abi mi tranga asisi. Mi abi mi tranga skin, pe yu denki mi kmopo? Na den Hollands mi e verrassen, ik zeg het gewoon. Ik ben niet bang. Mi no e frede regering, regering mi e kisi mi asisi nanga mi skonku frei, boi. Mi no e frede unu. Mi e taki en gewoon. So kapori sani den man e seri dya. So porpori sani den man e seri dya. Mi na weki mi, ma dati meki den sma fu mi lobi mi. Den sma fu mi lobi mi, den sabi san mi e suku na den tu. Den sabi taki dada den e suku modi. A mi wenge taki san enke psa. Yu sabi san yu seni kon gi mi tu. Geen geld. Ze weten precies wat ik hier zoek. Mi tranga dingen, mi tranga spul. Ya toch. Mi tranga spul suku ik. Geen geld. Want yu e si seni a moni kon gi mi, na rommel mi o go bai dya. Dus stuur een tranga spul voor me. Jawel. Dati na dada. En ik schaam me niet om te zeggen dat ik, yu sabi toch, mi no e syen. Solanga mi no e smoki ini mi mama oso, mi no e smoki ini mi mama balkon, mi no e smoki ini mi mama woonkamer, mi no e smoki ini mi mama of p'pa dyari, dan mag ik doen wat ik wil. Zodra, niemand heeft last van me. Mi no e law tu taki ai, pe mi e knapu dan mi e smoko ala, no, no, no. Soms, na langa efu wan fan kon, dan fan taki, ei, lolo wan sani kon nyan dan. Ma relax. Dati meki den e kari mi dyonki, omdat na heri dei den si den asisi dyonki mi anu. Maar het is asisi, is asisi rook ik. Als je het niet kan permitteren, is je fucking zaak. Want het is duur hier in Suriname. En den hati te yu e smeri en. Dan mi no man du noti toch. Is je zaak, als je het niet kan kopen. Is je zaak, dan moet je, ga je bil pieren, dan koop je het. Ik koop het. Ik schaam me niet. Mi a no den sma san e plei elite. E go kibri baka den dyari, nanga den oso, nanga den sani. Ik niet. Ik ben puur borsu. Ala man sabi dada. Smoko mi tranga asisi. Nanga mi tranga skonku. Tranga, tranga kolo. Geen Surinaamse troep. A sani fu Suriname, dati den van Suriname is troep. Is busbusi. E gi angri. E meki nyan a heri patu nyan fu den sma dya. Mi a so, ei, kon mi no taki neks. Ei, mi e gwe, mi e gwe, mi e gwe. Is goed, is goed. A sari. Is al genoeg. Is al genoeg, mi gi unu en langa toch. Haribol. Efu mi doro ala. Efu mi doro ala, a eerste sani pe, a eerste presi pe den man mus tyari mi go, na wan coffeeshop. Kon go smoko wan tranga asisi. Leki fa mi futu e saka so na Holland, pap. Leki fa den man e puru mi uit Schiphol. Na so den man e tyari mi go ini wan coffeeshop. Dati na a eerste sani, kon mi luku fa a de. Mi wani si fa a ziet eruit. Serieus so. A de mi e taki, yere, ma na a sani yu wani si. Mi taki, ai boi. Te leki fa wi e puru mi uit Schiphol, pos a eerste presi pe wi e tyari mi go. No, mi de wan coffeeshop. Kon mi go lolo wan sani. Haribol na Saya Deolal, dati na Saya Deolal zaak. Is Saya Deolal. Yu mu niet na Saya Deolal kijken. Saya Deolal e wraki fa mi e teki VHP, ma aksi Saya Deolal. Saya Deolal, mi na a leti fu taki. Saya Deolal. VHP bun of den man no bun? Zeg me eerlijk. Haribol. Haribol. VHP bun of den man no bun? Gi Sranan. Meneer Haribol, mi e aksi. Haribol of na Saya Deolal of suma nen. VHP bun moro NDP, ja of nee? Fosi mi gwe. Piki mi no. Piki mi. VHP, VHP bun moro NDP, ja of nee? Ya, ya na yu partij, VHP na yu partij. VHP na yu partij, ma mi mag taki san mi wani tu na mofo. Èn a no dada ben de yu olifant dyari, meneer Haribol. Geen dada, geen dada èn dodo. Yu sabi toch, Saya Deolal. No dada nanga dodo ini VHP dyari kon teki moni leki den activist. Is geen bluf. Meneer Saya Deolal. Is geen bluf. geen probleem. Oké. Oké. Ma a no dada nanga dodo ben go teki moni yere. Leki Powisi mma, leki Powisi, leki Pepi. No meki mi kari nen go doro, leki Pakito, leki Aiso. Ma a sei plei wan lo Aiso. Na drape un ben vergader toch, zijn jullie vergeten? Niet dada. Zo ben tei de man. Nee. Je moet dada en dodo niet uitnodigen, het zijn twee junkies. Dati den man ben leri den man. Te VHP ben taki nee, maar dada en dodo moeten ook komen. We willen een gesprek met dada en dodo. San den activist ben leri VHP? No man, no so furu toch. 5000 SRD aksi elke week. No man. Mi no e low. No man. Ei, sori leki mi e low, ma mi no e low. Dada tu. Te dada no hosel, no wan sma no e gi mi yere. Te mi no hosel dya na gron. Te mi no wiki fruku mamanten go ini a foto, go suku wan opsi of seti wan opsi fu abi wan moni. Èn mi no e seti furu opsi yere, eerlijk opsi mi e seti. Bai seri, bai seri, dati na mi. Ik heb geen 1000. Mijn geld is voor mijn kids. Hennessy vibe. Hennessy vibe na ABOP toch. Ya, 1000. Mi Gado pe. Ja, jij moet, mama, kinderen zijn al groot. Ik heb al grote kids. Brondi, mi de live. Sei sa Brondi. Ik heb al grote kids, ik koop geen pap meer. Ik geloof niet, maar bigi pikin mi abi. Mi boi e tapu 20 jaar, spa mi mus go bai. Ik geniet nu, mijn kinderen zijn al groot. Meneer Wan Fonsang. Meneer Wan Fonsang. Omeni wan grasi. Ik koop het niet. Mi no sabi, winsi yu aksi mi, mi no e bai en. Ik heb het, maar mi no e bai en. Is geen bluf. Mi mus drai wan tiki dan mi sori. Mi mus drai wan tiki dan mi sori. Mi e taki mi sani gewoon. No wan mama, papa, skowtu no e kon teki mi smoko sani. Mi smoko sani. Yu o teki fu den tra man, ma boi, te mi drai mi dyonko. Na mi moni bai en. A no regering e bai en gi mi. A no ABOP. A no VHP e bai mi dyonko gi mi. Dus mi e drai mi dyonko pe mi wani. Serieus so. No wan moi ka, yu bai sani fu kisi ede, dan skowtu e kon. Het werkt niet zo. Het werkt niet zo. Is mijn geld. Is mijn geld. Ik mag doen wat ik wil met mijn geld. Laat het duidelijk zijn. Ja, toch? Ja, 200 SRD, mi no sabi. Mi no sabi omeni den man e seri en dya. Omdat efu yu bai en dya, ga je rommel kopen. Te mi abi asi na bun katranga asi. Ya man. Te mi nyan wan tiki, ala mi ai mus dersi wan sneisi. AUB niet bellen. Is een verzoek. Ja, geen sugar. Geen sugar. Sugar na fu den man san e go broko sma oso nanga roof. Dat na sugar. Voor hen, niet voor dada. Mensen, bye bye, swai swai. Bye bye, swai swai. Want mi schatje e bel mi. Mi schatje e bel mi tu, kon go arki san mi schatje wani. Arme mensen. Arme mensen, op zo'n switi dei. Yu sabi toch? Mi skotu a schatje heri dei. Dus nu ga ik luisteren. Yu sabi toch? Mi no mus gwe. Mi no mus gwe. Mi no mus gwe. Ai, no span. Ya toch? Oké, teki a neti ook tu. Iedereen, ala sma. Mevrouw Susie King, Jenny Prado, Harry Bol, winsi suma, winsi fijn nen. Op zo'n switi. Meneer Wan Fonsang, teki yu big up yere. Meneer Wan Fonsang, yu na apart yere. Yu na apart, dati yu sabi toch, meneer Wonfonsang. Yu na apart, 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 apart. Ya toch, meneer Wonfonsang. Apart, teki big up drape. Mevrouw Jenny Prado apart. Susi King apart. Ya toch, apart. Apart. Ya toch, soso lobi, mi brada. Ala sma, un teki mi lobi yere. Mi taki nanga unu, un de na ai, wees voorzichtig. No dyompo go ini a taki VHP. Orsi, meneer Wonfonsang. Teki big up. Ei, Gado blesi yu yere, meneer Wonfonsang. Ya man, Gado blesi un alamala. Gado blesi Susi King. Gado blesi Jenny Prado. Gado blesi Real Gio Control. Gado blesi un. Yere? Dan mi luku Holland. Holland, mi denki yu mag abi wantu aantal gran na yu skin. Efu mi abi en bun, want noiti mi go na Holland. A san sma e taki, dan den sma taki tak' yu mag abi wantu aantal grammetjes na yu skin. Ma Sranan dya, wan dyonko kan kosti wan bos mofo. Wan dyonko kan meki yu hori ede kofu. Wan dyonko kan meki den man bonki yu go ini wan skowtu baki. Wan dyonko kan meki yu hori klap fu skowtu. Wan dyonko san yu o bai nanga yu moni, den man kan skopu bosi ede. Wan dyonko san mi bai nanga mi wroko moni, mi man hori klap fu en, dati na Sranan. Ma na mi wroko moni. Yu denki e kon a mun tapu, dan yu kisi yu moni, dan yu wani go bai wan sani fu yusrefi, dati a no mag. O 5 gram. Yu si, dati na Holland, den wetiman, a wetiman, a wetiman, yu denki a wetiman abi ten. A wetiman e poti wan limiti gi yu. O Bulldog. Oké, mevrouw Susi King, den mus tyari mi go a Bulldog. Den mus doro, den mus tyari mi go a Bulldog. Kon go nyan wan tranga Bulldog. Dan den skowtu srefi e smoko. Aksi den man te neti den man sidon oso. Den man srefi e smoko. Ze roken ook. Ze roken ook. Hallo schat, wacht. Je moet wachten, schat. Ik kom zo. Mi e kon gi yu antwoord zo. Wacht even, ik ben... Dada is live, gudu. Doe niet. Mi a so mi e taki mi sani. Un no luku mi te mi e taki mi sani. O 5 gram. Ya toch, 5 gram. Ya man. A bo bun efu a sani dati ben de dya tu. 5 gram a yu lichaam. Dan nanga dati den skowtu, yu no abi ben broki ede moro. En lon bakaman nanga dyonko. Want het is wasting time. Luku a papira san justitie e bai. A marijuana san justitie, a papira san justitie e bai. Dan den man mus kon naki wan dyonko gi yu tapu wan papira. En dat werkt niet toch. Regering poti wan wet nanga 5 gram yu mag abi na yu skin. Regering, a no yu moni e bai a sani gi unu. Tak' un smoko, a no yu moni. Na unu moni. Na unu moni, na unu verdiende geld. Un mag bai san un wani. Winsi mi wani bai 100 gram asi, na mi moni. Laat het duidelijk zijn. Winsi mi wani bai 100 gram skonku, na mi moni, regering. Ik mag het roken. Mi no kon klets regering toch. Bari justitie, meki den man klets un moro minder nanga un smoko sani. Want efu mi siki, efu mi siki go na ati-oso, a no regering o pai a ati-oso gi mi. A no regering o pai a ati-oso gi mi. Na mi moni mus pai ati-oso. Dus mi alone, mensen. Bye bye, swai swai. Ik groet iedereen. Un psa wan switi dei yere. Mevrouw Susi King, Jenny Pra, yu mus luku, mi e kari den nen disi. Omdat na eerste uur. Si? Holland e verdien miljoenen nanga belasting fu marijuana. Dya marijuana kan kosti wan edeklap. Dya marijuana, den man kan naki bosi mofo. Dya, den man kan fringi go ini wan skowtu baki om marijuana. Wan sani san e gro, dan den man, mi e smoko mi sani gewoon, un go na dati sei. Yu no si, heri dei mi e hori mi dyonki mi anu. Heri dei vrij, winsi. Vrij. Is mijn geld. Oké. Ik groet iedereen. Mensen, bye bye, swai swai. Yere. Un psa wan switi neti. Mi denki, want mi Holland na neti kba. Gaan jullie een beetje slapen daar. Jullie moeten morgen weer werken. Mevrouw Jenny Prado, mevrouw Susi King, slapen jullie lekker, want tamara un wroko baka. Ya toch. Ik groet iedereen. Suriname leeft nog in de, tak' den man e snapu en. Den man e libi dya ini wan sortu, Fa mi mus kari a ten dati? Yu sabi sortu ten toch? zeventien over elf, nee, ga weg. Gaan jullie slapen, maar is genoeg. Gaan jullie slapen, morgen moeten jullie weer werken, want wi wroko so tranga. Jullie werken hard daar. Is geen bluf. Mi sabi, mi si, wi e lon go ini training, kowru, un mus lon go. Ga een beetje slapen, man. Dat gaat, het is nu, laat me zien, over 7 hier. Lekker. In oertijd. Ei, mi gwe, mi no e taki niks. Real Gio Control, yu e suku trobi. E groet, e groet, e groet, e groet. Un so wan switi neti. Sabi toch, Gado blesi un. Gado blesi un, maar opgepast met bepaalde van die politieke leiders. Opgepast met ze. Want den wani hori wan spotu, dus opgepast. Oké. E groet. Bless up, mi brada. Bless up, soso bless up. Mensen, groet jullie hoor.